Eesti meistrivõistlused rattaorienteerumises ja lühirada asuvaga Värskas 21. juulil 2018. Siis ega siin mingit pidu täna ei olnud, et pool tundi oli mõnus ja siis läks raskeks. Aga rada, mis siin salatega siin midagi üle mõistuse keerulist ei olnud, aga pigemaid teevalikud siiski oli. Paaris kohas ilmselt ei õnnestunud kõige parem olid ja paar väikest punkti viga ka, et selline minut kuni kaks vast ikka läks aja kadu, aga tundi on siis ikka tubli viis miinus. No väga hea, kuidas siis, mis hinde Tõnis paneb? Viis minutus ja kolm minutit kaotust, et see on siis okei. Okay. Jah, paar valikut oli ühte ei julgenud teha. Mõni valik oli ilmselt teha ka. Enam vähem, ega see pikkega on mul raske vastupidavus kaob ära, et ma ei jõua enam hoida sellist kiirust nagu tahaks. Alguses võtta too üles ja siis vaatad, et kas Eesti meistrivõistlused võiks sellisel maastikul täna ka korraldada? Minu arust võib küll, et väga vinga selline tavare maastikust, et pikad valikud ja täitsa korralik maastik.